Indonesia. Apakah benar ini dengan Ibu Laila? Ya, benar. Baik Ibu, di sini saya akan melakukan fisioterapi dada dan juga bentuk abadi yang bertujuan untuk membantu pernapasan, untuk mengembangkan atau meningkatkan ekstasi dada, kemudian apakah Ibu bersedia? Ya. Baik. Ibu bisa senang di sini? Yang sana belum dong. Semuanya belum. Tangan di sini sakit Ibu. Di sini. Di sini. Di sini sakit. Di sini sakit. Di anu Pak Kamen jangan diberanakan di orientasi. Ya. Di sini sakit. Ya. Di sini sakit. Jadi yang sakit sebelah sini ya Ibu. Bu, maskernya bisa dilepas. Bu, nanti tarik nafas 1, 2, 3, 4, tahan, lalu hembuskan 5, 6, 7, 8 ya. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas lagi ya Ibu. 1, 2, 3. Hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Tarik nafas Ibu, hembuskan. Apa Ibu mau minum air terlebih dahulu? Saya akan mengajarkan abadi caranya. Tarik nafas, hembuskan 3 kali, dan yang terakhir digantikan ya. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan. Tisu. Kak, salah batu. Nafas, hembuskan. Tarik nafas, hembuskan.
Sebenarnya 15 sampai 20. Karena sudah selesai akan saya terbaik. Ibu jika membutuhkan bantuan saya atau membutuhkan silahkan keluarga mau berada di ruang rawat ya Ibu.